Уже же тут здесь попаши за дохар шагал, чем Мухаммад Пейхамбар, Марий Салат Фасалам, Хушакфа. Шадавасина, Садам, Дох, Инди Сухожика, Шуфа. Да, Адаху не хватит, из мусульман хан, Сухо Хаса, Ахан Тихуквау, Мураддафа, Сухожика на Ашуди, Садабадзи, Хотели выехать его, Садапари на Шумахи Битуа, Танатун, Сходапсата, где жмихи, Пехамбарин, Завиази, Задапрахун на Тишкван. Это хана за фарзы, бешки мабаго, это хана за сахари, фарз водуа мабаго, вяжу. А за хан тотак, и мы хотим, что вабагону, Пехамбарин, Завиа, Мадуа, на Пахуду, а за хан Абдул, Митуа, и Пашка, и Харин. Абдул, и Запуа, Сигит Фаихтуа, и Горача Охум, Хан Хахани, и Кумитима, и Кумитима, الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل هذه الصدقات كما تقبلت صدقة غضبان خليلك الغم عليه الصلاة والسلام كما تقبلت صدقة غضبان محمد صلى الله عليه وسلم. وأوصي صلاة ما عليك يا حبيبي على سيدنا محمد وحمده شكرا وجمالا وصداقة في أموالك في أموال الصالحين التي تبارك فيها السلام عليكم. ده لغاويشنكا دس لغاويشنكا يتسجى تحرى عزق في وقت بغير تخز حامي كت خدج حامي كت تحمسا بوا ينو قريت الجزوة تحرى عزق في وقت بسوف وزجا